uray no narigat ket ikarigatan tapno laeng ayat kuti aplunem amun apo no kasanot pateg mo no mapukaw ka mapukaw net ang esko no syakti ang gayat ited ko ti amin awan ni tedak marne kalaeng awane ni tigas ganyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen ni tigas ganyak nga agayat di kan sumapul pa itikas ganyak ngano sikati agiba no sikati manglipat jak tumete namo agyan itan agmay saak awan kanitantoy denak ngemibturat to uray isuntigasa ngemno dumteng kanto manen ditoy biag ko jagi palugusen amapukaw kanto no syakti ang gayak ited ko ti amin awan ni tedak marne kalaeng awanen ni tikas kanyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen ni tikas kanyak nga agayat di kan sumapul pa tikas kanyak ngem no sikati agibat no sikati manglipat jak tumete namo agyan ngem no sikati agibat no sikati manglipat jak tumete namo agyan awanen itikas kanyak nga agayat awanen ti sabalino di siya awanen itikas kanyak nga agayat di kan sumapul pa itikas kanyak